Сегодня в выпуске. Обязательно килегеҙ нигә пещераға, Шүлгәнташҡа. Бына хәҙер беҙ анда китеп барабыҙ. Ҡунаҡтарға хочу маҡтанырға. Ҡарағыҙ, беҙҙә ниндәй пещера бар тип. Ә һеҙҙә юҡ тип. Шулай тип тороп маҡтанам. Вход платный, бушҡа индермәйҙәр. Күпме тора икән, хәҙер беләбеҙ. А сколько стоит билет вообще? А сколько стоит билет? Возьми один сопровождающий. 340 бер кешегә инде, Әйе, 340 рублей. Это недорого. Аҡсағыҙҙы По-моему. А? Это взрослый. А, взрослый 340. Ага. Короче, аҡсағыҙҙы йәлләмәгеҙ. Обязательно килеп күрегеҙ пещераны. Үҙем нисә йыл йәшәп, 44 йәшкә етеп, беренсегә килеп күрәм. Прикиньте. Я на вас подписана. Да? Еще, дуҫтар, бына был ошо территорияла был целый парк бит инде бит. Гостевые домики сдавать итәләр. Белмәһәгеҙ, шуны белеп ҡуйығыҙ. Хәҙер бына, кстати, хаҡын һорайбыҙ, күпме тора икән гостевой домиктар. Гостевые дома, палаточные стоянки. Палаточные стоянки тоже түләп һин палаткаңды ҡуйырға тейешһең. И вообще, 400 рублей в будни палаткаңды ҡуйғың килһә с человека. Минең башы, бля, ҡыйбат та һуң. Офигеть. Прикиньте, нисек бында ни бөрйәндәр аҡса эшләйҙәр. Палатканы даже бушҡа ҡуйырға ярамай. А как же ты? Бизнесмен булып бөткәндәр белән ҡулланалар, что уларҙың эргәһендә ни мәмерйә бар, әйт. Гостевые домики, әйт, от двух, ай, не, күпме? От 2000 нимә әле? От 2000 до 20 000 домиктар. Представляете, ма, смотря какой домик инде. Ну, бына, допустим, ошо бәләкәй генә домик булһа, скорее всего, наверное, 2000-дер инде. Ә берәй шикарный коттедж булһа, уже все, капец, анда 15 мең, 20 меңгә лә снимать итәһең. Унда душ бармы ул, һаумыһығыҙ? А, душ бармы ошо өйҙәрҙә? Бармы? Ҡайһы Короче, ҡыйбатлы өйҙәрендә душ бар, осһоҙ өйҙәрендә юҡ. Йылғаға барып йыуынаһығыҙ. Башығыҙға шайтып шампунь һылайғыҙ ҙа, бындай һылайғыҙ, бында һылайғыҙ ҙа, и йүгереп барып сумағыҙ. Тут такой душ. Осһоҙ өйҙәрҙә инде. Бөтә футбол төшөрә башланылар. Короче, нельзя рвать траву и цветы вообще. Ишеттегеҙме? Аша күрмәгеҙ. Траву не рвите, трава ашамағыҙ. Һеҙ һыйыр түгел. Сәскәләрҙе ашамағыҙ тоже. Бында вообще абсолютно бер нәмә тейергә ярамай. Аңланығыҙмы? Иначе һеҙ повредите здесь флору, фауну. Короче, все керәбеҙ, дуҫтар, пещераға наконец-то. Оҙаҡ килеп тороп атланыҡ. Бында, оказывается, машина менән килергә ярамай. И арыу ғына атланыҡ. Сколько километров? Километров 3, наверное, пошагали, да? Әй. Вот, бирҙеләр беҙгә ошондай нәмәкәйҙәр. Был фонарик, потому что тегендә, дуҫтар, ҡараңғы. Пещера эсендә айыу йөрөй. Э? Эйе, Ул дошман. ысын. Бына кешеләр тропаға ебәрҙе. Мә нимә булыр инде? Алдай да. Ысын. Охранниктарҙан һорағыҙ да. Нисек охранниктар ҡыуып ебәрмәй һуң айыуҙы? Итак, во время экскурсии никто не шумит, не отстает от группы и не уходит вперед от экскурсовода. Сначала я вам проведу экскурсию, отвечу на все ваши вопросы, а после я вас оставляю у входа в пещеру. Тогда уже сможете фотографироваться, набрать воды из речки Сюзан и также искупаться в специально отведенном месте за мостиком. Ҡарағыҙ, дуҫтар! Какой вход в пещеру! Капец, огромный завал! Обалдеть! Вот это крутой! И мягкие горные породы. Прямо пещераға инер урында бына үҫеп ултыра национальный наш инструмент башкирский ҡурай. Прикиньте, ниндәй матур урында үҫеп ултыра. Мы сейчас с вами находимся у входа в пещеру. Вход в пещеру называется порталом. Высота портала 18 метров, ширина 48 метров. Пещера Шульганташ – это карстовая пещера. Карст – это процесс вымывания водой некоторых осадочных пород, таких как известняк, мел, доломит, гипс, то есть такие мягкие горные породы. Большую роль в образовании пещеры сыграла речка Шульганка, которая начинается 12 километров отсюда, и спустя 8,5 километров она уходит под землю. Это место местные жители называют Сумган, что в переводе означает «вода пропала» или же исчезла. И выходит она в виде голубого озера. Его максимально достигнутая глубина 103 метра. Офигеть! Бына именно ошонда, это бына ҡайҙа озеро, бәләкәй генә озеро, глубина 103 метра ти. Прикиньте, 103 метра. Может, еще тәрәнерәктер, Может, просто даже не еще нашли. Тәрәнерәктер, да. Просто водолаздар уже барып етә алмағандар төбөнә. Прикиньте, они исследовали вот это только место, прикиньте, 103 метра, это вообще капец. И ошонан бына ағып сыға Шүлгән йылғаһы. И почему назвали Шүлгән? Потому что, дуҫтар, именно бына ошо урында Урал батырҙың ағаһы Шүлгән батып үлгән ти. От стыда. Знаете, почему от стыда? Уныһын Аллаһ өйрәтә. Эй. Из-за постоянного посещения менялся микроклимат внутри пещеры, из-за которого также исчезали рисунки. Также есть еще одна маленькая причина. Некоторые люди в пещеру заходили с едой. Крошки от еды падали на пол, образовалась плесень. Плесень также поедала эти рисунки. Здесь мы с вами видим рюминскую лошадку. Его название Рюминская, потому что именно этот рисунок Рюмин обнаружил самым первым. Сначала у нас рисунки находились под кальцитовым натеком, и при таком освещении их не было видно. Мы сейчас с вами находимся в сталагмитовом зале. Его так назвали, потому что здесь расположен самый большой сталагмит пещеры Шульганташ. Сталагмит находится снизу. А, вот это, да? Камень, да? А напротив сталагмита уже растет сталактит сверху. Обалдеть. Прикиньте, вообще бында крутая такая лестница, дуҫтар. Беҙ еще дальше менәбеҙ. Ҡарағыҙ ананда узкий щель. Шунда беҙ Эйелер кәрәк хәҙер. Вообще. Аккуратно. Ну, аккуратно башыңа ташҡа теймә. Бына Нагибаемся, ладно, нагибайтесь все тут это, страшно. БГУ алып ҡуйғандар икән башта. Ҡайҙа? Студенттар, ана, БГУ. 1960 год. Вандалисты. Эй, вандалисты. И әллә тығып киткәндәр. БГУ-ның студенттары. Да? Или что это? БГУлар студенттар оставили. Вот БГУ-ның студенттары оятҡандар. Попрошу выключить телефоны. Уже сказала то, что был найден череп девушки. Ее останки не находили. То есть, получается, на втором этаже есть такой большой камень. Туда клали людей, отрубали их головы, голову оставляли в пещере, а остальную часть тела расчленяли и выбрасывали уже за пещеру. То есть мистики в этой пещере очень много. Сама лично также сталкивалась. Я стояла в сталагмитовом зале, где мы стояли, и рядом со мной стояло какое-то нечто. Бына прям пещераның уртаһында тора бына лестница, ҡарағыҙ. Ул лестницаны ученыйҙар ғына менә. Менәләр ҙә күрәһегеҙме? Они там что-то установили. Это измеряет температуру, что у него такие? Да, температура измерять итәләр. Исследования до сих пор, короче, проводят. Прикиньте, дуҫтар. И ошоно һымаҡ лестницалар мин еще икенсе этаждарҙа тоже күрҙем. Итак, дуҫтар, продолжение истории, почему Шүлгән от стыда анау озерола батып үлгән. Ну, есть много версий, ана беҙгә экскурсовод әйтте, что Шүлгән вообще ҡасҡан ошо пещераға и теге верхний этаждарында һаман да йәшенеп йөрөй тиҙәр. Ну, ошо әйтеп тә әйтәләр инде. И, дуҫтар, почему же все-таки Шүлгән от стыда батып үлгән? Потому что, дуҫтар, һеҙ беләһегеҙ бит инде, Урал батыр үҙенең ағаһы Шүлгән менән юлға сыҡҡандар. Алар хотели найти живую воду. Прикиньте, и вот, чтобы жить вечно. Они хотели жить вечно. Прикиньте, алар такие же люди, как мы, и хотели жить вечно. И вот, шунан һуң бер юлға барып еткәндәр ҙә развилкаға, анда знак торған икән. Короче, налево пойдешь, еңел юл була һиңә тигән, направо пойдешь, ҡыйын юл була тигән һиңә. Испытания тебя ждут тигән. Урал батыр, короче, любил испытания, потому что он батыр да инде. Он думал: ага, мин батыр, я всех нафиг побежу, всех меня, никакие трудности меня не пугают. Тигән дә, и уң юлынан киткән инде. А Шүлгән, он такой хитрушка был, брат инде. Он любил легкие пути инде, искал всегда легкие пути. Он говорит: я пойду легким путем. И, короче, дуҫтар, легкий путь менән барған да теге Шүлгән бит инде. И ул осратҡан, не, демондар осратҡан, шайтандарҙы осратҡан. Шулар менән сдружился, тегеләр менән, короче, ашап, эсеп, еңел тормош апарған инде. И уға даже теге поддержка биргәндәр теге шайтандар инде. Уға войско биргәндәр инде, еңел кәләш биргәндәр, доступный кәләш биргәндәр инде. И шулай итеп был теге Шүлгән, не, барған инде, шул тере һыу артынан инде. Ә был юлы, был ваҡытта, теге Урал батыр, теге ауыр путь менән китеп барған инде. Аның юлында осраған всякие теге һуғыштар, ошонда һуғышып бөткән, дошман, теге ярҙам иткән батшаларға дошмандарын победить итергә, прикиньте, ул яратҡан кешегә помогать инде. И вот, и в основном помогать иткән почему-то батшаларға. А батшалар в знак благодарности үҙҙәренең ҡыҙҙарын бүләк иткәндәр Урал батырға, представляете ме? Ну, Урал батыр был не против, он любил, оказывается, батшаларҙың ҡыҙҙарын. И шулай итеп һәр бер ерҙә туҡтаған ерендә батшаға ярҙам иткән дә и өйләнеп сыҡҡан батшаның ҡыҙҙарына, прикиньте, вот так вот. У него вообще очень было много жен, и һәр бер батша ҡыҙынан еще балалары булған. Представляете, он вообще, короче, тоже ныҡ плодовитый булған, ныҡ теге балалары ныҡ күп булған аның. И шунан һуң был шулайтып барып еткән, тоже войско биргәндәр батшаларға, из-за того, что он им помогал инде. Шунан һуң килеп еткән дә, примерно мына ошо тирәлә алар осрашҡандар браты менән, Шүлгән менән. Осрашҡандар да инде, и шунан һуң теге не инде, начали они между собой драться. Почему они начали драться, я не понимаю. Почему они начали драться? Тере һыу. Әй, тере һыу өсөн. Тере һыу өсөн алар һуғышып киткәндәр, браты менән. Браты, короче, не, ай, Урал батыр братын победил. Ну, вот батыр, Урал батыр настоящий. И ул победить иткән дә Шүлгәнде. И Шүлгән осознал, что совершил ошибку. И ул ныҡ итеп ҡыҙарған, бүртенгән, оялған. Вообще, от стыда не знал, куда деться. Из-за того, что его победили, и из-за того, что он с шайтандар менән связался, и вот из-за того, что предал своего брата, мать и отца, короче, шулай итеп, ныҡ итеп его совесть замучила, и ул прямо от стыда, теге нимә эшләргә белмәй, килеп ошонда күлгә утопился. Вот. И, короче, шунан һуң Урал батыр такой, не, тапҡан теге тере һыуҙы. И вместо того, чтобы үҙе эсергә, ул единоличник булмаған, ул ныҡ совестливый кеше булған, кеше тип йәшәгән ул, бөтөн йән яҡтағы кешеләргә ярҙам иткән. Ул тотҡан да шул тере һыуҙы алып бөтә ошо һиптергән. Весь һиптергән дә, и прикиньте, и йән яҡтағы матур теге, все расцвело, бөтөн донъя матурайып, яҡтырып киткән. Представляете ме? Вот. И с тех пор беҙҙең ерҙә ныҡ матур. Благодаря Уралу батыру. Вот. А Шүлгән, мына, от позора бында ята. Но кости его не нашли. И вообще говорят, что бында һаман пещерала обитает. Ҡәҙерле дуҫтар, Урал эпосын обязательно уҡығыҙ, потому что это очень увлекательная и очень интересная история. Беҙ бына бала саҡта, беҙҙе вообще ятлаталар ине шул Урал эпосын. Представляете ме? Ну, мин мәктәпте бөткәнгә уже нисәмә йыл әле. Мин элек мәктәптә уҡыным шул Урал эпосын. И вообще забыла, оказывается, меня Урал. Прикиньте, дуҫтар. Нимә бер йәшек алдығыҙ? Алдашма. Ошонсы. Сколько стоит медовуха? Висит? Ага, бер бутылка. Әсегәнме һуң до конца? Или ни генәме? Компот һымаҡмы? Беҙгә әсегәнен бирегеҙ. Ағай. Шартламаймы? Шартламаймы беҙ ҡайтып еткәнсе? Дороге надо будет стравливать. Ага, кто это будет стравливать? Холодильник атабыҙ. Холодильник бар. Ай, холодильник атабыҙ. Нисә номер? Бахыр башҡорттар теге ярты хаҡҡа ниҙе алдылар медовуха. Еще ни әйтә, давай һалып бир әле тағы еще надо рышкы. Ярты хаҡҡа түгел инде за полную цену. Могут запросто алдап китергә. Не говори. Әйҙә, һалып. Юҡ, һинеке һәйбәт тинең бит. Һәйбәт. Аның может бында теге виповскийны ҡуйғандыр ул. Для рекламы. Инде беҙ шаяртабыҙ. Итак, короче, дуҫтар, беҙ хәҙер инәбеҙ музейға, Шүлгән таш музейына. Мин үҙем дә бында беренсе тапҡыр, именно ҡунаҡтарымды ла алып килдем беренсе тапҡыр күрһәтергә Шүлгән таш музейы. Әйе, мына ошо ҡурай эшләйҙәр. Так, мына укроп тигән, представляете ме? Башҡорттарҙың национальный был инструменты ҡурай. Мына ошолай итеп үҫә, дуҫтар. Это никакой не укроп, не путайте. Ошолай итеп үҫә лә, шунан һуң шуны алалар ҙа и обрабатывать итеп, тишектәр эшләп, ҡурай эшләйҙәр. Evet. Әй, үлсәп, һигеҙ таш булырға тейеш. Ошо берәү, икәү, өсәү. Ошо Әйҙә, салып, үҙең һөйлән. Киҫәһең дә шулай итеп үләнде. Үлсәң үҙеңдең размерың аша. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү булырға тейеш. Ошонан алып киҫеп алаһың да, тишектәр эшләйһең дә, биш тишек, бында берәү, икәү, өсәү, ошо ҡурай килеп сыға инде, мына шундай. Дүртәү, ә мына артында берәү, бишенсеһе була. Һәм мына шундай инструмент килеп сыға. О, рәхмәт. Шундай ҡурай килеп сыға. И бында показывают Урал Батыр эпосын. Прикиньте, дуҫтар. Мына даже Урал Батыр эпосында күрәһегеҙме, зубрҙар булған. Ну, мына был зубр ҙа инде бит. Зубрмы ул? Вот, прикиньте, оказывается, мына зубрҙар бында Башҡортостанда күп булған. Шунан һуң аларҙы истреблять итеп ашап бөтөргәндәр ҙә, тиреләренән теге шуба эшләп бөткәндәр. И шулай итеп бөтөргәндәр зубрҙарҙы. И һеҙ беләһегеҙ бит инде, что на сегодняшний день, или аны һөйләнме ул? Һөйләнегеҙ, Эй, һөйлән. Паша. Ну, я, Там короче, напоминаю. Напоминаю, что бында яңыраҡ завезли зубрҙар. Шүрлегән булған олоһо, Урал булған кесе, Башҡа кеше күрмәйенсә тик йәшәгән дүртеһе. 2 йыл тирәһе генә эшләйбеҙ. 7 июль 2 йыл була асылғанға һәм асылған көндән алып музейҙа бөгөн 80 меңдән ашыу кеше булды. Республикала иң күп туристар ҡабул иткән музейҙарҙың береһе иҫәбендә һәм май айында беҙ Рәсәйҙең иң яҡшы музейҙары 9 музейы иҫәбендә керҙек инде һәм Сәләм. Кеше, что ли? Ошолай кеше Иң боронғо гоминид, кешегә оҡшаған тере йән эйәһе. Бына был әҙерәк маймылға оҡшаған, әммә маймылдан айырмалы рәүештә ул беҙҙең һымаҡ тура баҫып йөрөгән. Бөгөнгө көндә ер шарында кешенән башҡа тура баҫып йөрөүсе тере йән эйәләре юҡ. Беҙҙең бына елкә соҡор Шаҡатовтала урынлашҡан һәм беҙ көнө буйы аялып та йөрөһәк тә арҡабыҙ ошо тура ғына тороп ҡала. Ә маймылдың елкә соҡоро ошо өҫтәрәк урынлашҡан. Улар оҙағыраҡ аяҡтарында торғайны, арҡалары ошо дөмөрәйә башлайҙар. Это получается беренсе кеше уже бәләкәй булған, что ли, Буйға булған? бәләкәй булғандар 135-140 сантиметр тирәһе, 32-33 килограмм. Маңлайҙары юҡ, сөнки уларҙың мейеләре бәләкәй генә булған, 200 грамм ғына. Һәм бына уның теге ҡиәфәте лә шулай уҡ маймылдыҡы һымаҡ, уның ҡылыҡтары хайуандыҡы һымаҡ булған. Әммә ләкин ерҙә ул беҙҙең һымаҡ тура баҫып йөрөгән. Беҙ ҙә йөнтәҫтә инде, беҙҙеке күренмәй. Беҙ хәҙер просто лазерная эпиляцияға йөрөбөҙ, дуҫтар. Ә если беҙ йөрөмәһәк, беҙ һаман да ошолай булыр инек. И 200 граммды мейеләр һаман да кешеләр бар. Бына ошонда беҙҙең тәү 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 ата тейелгән. Ул беҙҙең иң боронғо бына ошо теге. Пра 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 дедушка. Теге йәш ҡыҙҙарҙы, егеттәрҙе баштарына һуғып үлтергәндәр. Бына бында беҙҙең күрһәтелгән 18 йәшлек ҡыҙҙың баш һөйәге, уның башына һуғып үлтергәндән һуң кәүҙәһе еще тышта ятҡан. Тышта ятып теге иттәре, мейеһе кескенә кейеп бөткәндән һуң ғына ҡоро һөйәкте мәмерйәсенә интереп ҡалдырғандар. Это, короче, ритуал какой-то. Ритуал, эйе. Бының эргәһендә онталған умыртҡа һөйәктәре табылған, ошо ҡабырға һөйәктәре табылған кешенең һәм хайуандарҙың һөйәктәре табылған. Шул ритуал инде. Жертвоприношение. Жертвоприношение яҡынса 3000 йыл элек. Һүрәттәрҙе Күрҙегеҙме, уже шул ваҡытта кешеләр ныҡ яуыз булғандар. Ҡатар ҙур музей. Вообще Вообще, дуҫтар, иҫ киткес ныҡ ҙур музей. Инде белмәгән нәмәләремде белдем, дуҫтар. Представляете? Әйе, беҙгә сәй, кофе и И күпме ни бар? ҡыҫтырҙы беҙгә. Прямо весь. Юҡ, весь не но бер Беҙ нисә кеше? Бер нисә кеше? ун кеше. Ун кеше. Вот даже фруктовый чай нам от заведения будет. Бында кафела, прикиньте, үләндәрҙе киптерәләр. Үҙҙәре сәйгә. Представляете ме? Апай, не, бывшая учительница, да, кафела. Мин кафе микән белмәйем. Әйтә, сначала я обслужу мужчин, ти. Мужчины на первом месте, тине. Ишеттегеҙме? И вперед их надо, вдруг там мины. Да. Бына беҙгә ҡылтыбый. Ниндәй тәмле генә, матур ғына. Солянка хәҙер ашайбыҙ, сәйҙәр эсәбеҙ, тамаҡ туйҙырып алабыҙ да ҡайтырға сығабыҙ, дуҫтар. Бына шулай беҙҙең башҡорттар ҡылтыбый бешерә тәмле итеп, белдегеҙме? Мин башҡорт. Местами җыласы килә башлай. Такой красоты. Действительно эмоции переполняет, что чынлап әйтәм, теге күңел шул хәтле тула, что действительно җыласы килә башлай. Нык матур җирдә торабыз икән. Шуны кадерен белеп яшәргә кирәк. Шундый урыннарны. Белдегезме? Башҡорт, ана апай әйтә, әйтегеҙ тағын бер. Башҡорт бөрйән үләндәренән яһалған сәй бик тәмле. Рәхмәт. Ладно, рәхмәт бер итеп. Ҙур рәхмәт Физәлия. Үҙегеҙгә рәхмәт беҙҙе һайлаған. Физәлияне прямо ыҙалаттыҡ, ул инде кухаркала булды, посудомойкала булды. Бөтәһен дә ҡаратып, ҡарап, теге весь ашарға бешереп, переживать итеп йөрөнө инде. MC Баш тоже ҙур рәхмәт. Выбирайте тур только от MC Баша. Если теләйһегеҙ икән весело провести время, только MC Баш менән барығыҙ сплавҡа. Сплавта MC Баш һеҙгә күрмәгәнегеҙҙе күрһәтеп ҡайтарасаҡ. Пока, пока, пока. Хәйерле юл. Рәхмәт. Все, короче, дуҫтар, беҙ ҡуҙғалабыҙ бына ике машина. Хисләремдә һине көтәм, батырым тик һиңә мөхәббәт бүләк итәм. Ҡасан клип төшөрәм ошо ергә? Быны MC Баш тоже һорай белән клип төшөрөр кәрәк. Ҡышҡыһын төшөрәбеҙ. Саналарға йөрөп, шәлдәр ябынып, быймалар кейеп. Ой, дуҫтар, билһеҙ ҡалдыҡ, но ҡайтып еттек, Аллаға шөкөр. Нисек далеко да у нас? Юҡ, нормально. Живы, все живы, все живы. Азалия, живая мы. Бөтәһе лә арығандар, дуҫтар. Хәҙер мунса яғабыҙ, шашлык итәбеҙ. Аш бешерәбеҙ. Самое главное, дуҫтар, аш. Мин юл буйына прямо мечтать итеп килдем шул ашты ашарға. Был уже тотондо утарға, прикиньте, минең сәскәләремде. Не позорь меня, Ризда. Хәҙер әйтерҙәр был точно эшләтә ҡунаҡтарын тип. Кил дә бында сәй эсәбеҙ. Ризда, ну-ка, не трогай минең сәскәләрҙе. Яфаланып ултыра бит. Ҡара әле еще яфаланып ултыра ти. Давай петунияларҙың еще баштарын ҡырҡып ташла. Чтобы улар матурыраҡ үҫһен. Ты же сама говорила, что надо. Былар бит тоже һыу юҡ. Әй, ямғыр яуған түгел. Молодцы. Мына ошо ҡунаҡтар минең һәйбәт шундай, күрҙегеҙме? Иш, үҙҙәре бешереп ашайҙар. Һыу ҡоялар, мунса яҡтылар. Шашлык ана жарить итәләр, күрҙегеҙме? Беҙ ромашка менән үҫкән дуҫтар. Бында вообще-то плодовый сәскәләр ултыра. Эй, плодовый, ниндәй плодовый? Сортовой нәм башы. Ромашкалар баҫҡан. Альберт не хотел трогать эти ромашки. Теймә минең ромашкаларға, ти, представляете ме? Но беҙ решили йолҡослап ташларға Ризда менән. Даже күренә. Даже сәскәләрең күренде бит. А, оказывается, у тебя цветы есть, да? Ана бит һин үҙең уже беҙҙең яҡтарҙа йөрөп, үҙең башҡортҡа оҡшап бөткән. Күҙҙәре ҡыҫылып Әй, күҙҙәре ҡыҫылып бөткән, ҡунаҡ булып йөрөп башҡорттар менән. Казанский ҡунаҡтарға специально заказать иттем элитный башкирский ҡумыҙ Баймаҡтан. Уны эшләй Денис фермер тигән. Ну, мин аны фермер тием инде. Денис коневод микән, белмәйем. Ну, короче, Денис инде тигән егет эшләй инде. Ул уны һымаҡ теге ҡымыҙҙарҙы ебәрә вообще сит илгә. Вообще элитный ҡымыҙ инде. А, вон Вы, оно чё. вы не разбили наш элитный кумыс? Нет, нет, нет. Я думал, это водка, думал, обрадовался. Водка. Нет, это кумыс. Выезд прямо, на асфальт сразу, прямо и налево. Вот, ошолай ҡымыҙҙар, дуҫтар. Мына алар төрлө-төрлө ошондай бутылкаларҙа. Мына ҡарағыҙ, кумыс классик бар, классический кумыс ошолай. Шунан һуң бар мына ошондай, был тоже классик. Бөтәһе лә классик, что ли? Мин ага төрлөләрен һалырға ҡушҡайным. Нисек? Вообще. Был настоящий ҡымыҙ шулай булырға тейеш, ныҡ ассы булырға тейеш. Писек салырға кәрәк. Писек алырға кәрәк. Өйрәнгәндәр былар всякий теге медовый әллә ниндәй ниҙәр эсеп. Был зато термоядерный. Һелкетмәй генә алып ҡайтығыҙ, баҙға төшөрөп ҡуйығыҙ. Ну, ҡараңғы урынға ҡуйығыҙ инде. Һалҡын урынға. Здравствуйте, главный Здравствуйте. шашлычник Республики Татарстан. Как шашлыки когда будут готовы? Не знаю, может, через минут 5-10. Да? Да. Ух ты. Ана, күрәгеҙме? Говядинаны жарить Матур ғына итеп тороп. Ай, ҡалай матур. Очень много жаришь шашлыки. Да? Стейки жарю. Да ты что? Рыбные. Рыбные. Че еще? Ты же еще хлеб готовишь, evet? Да, хлеб, торт, пицца. Ой, молодец та инде. Давай беҙгә иртәгә торт бешереп ашатам. Ладно? Альберттың помощнигы. Ҡарағыҙ әле. Эй, молодец, малай ҙа инде. Мына Альберт таптырманы миңә малай. Ошо йөрөр эргәһендә. Помощник булып. Evet. Помидорчики берите, огурчики. С огорода. Ай, с огорода моего. Лучок мой. Үҙем үҫтерҙем. Бәрәңге үҙебеҙҙеке. Ҡайсы бер кисә грамм Үҙебеҙҙең һыйырыбыҙҙан шашлык эшләнек.